Melancongnya kayak malam minggu. Ya ilah, kagak ngerti kali teduh kayak gini, mau ngelancong bae. Ya elahnya, namanya juga anak muda. Udah begini mah nya, jangankan hujannya. Lah, badai petir ge, kalau malam ini mau ngelancong udah. Iya, Ya nya ya, iya. Ya sama ya. Yang nggak makan dulu emang? Ya udah, nggak usah, ntar sudah gampang saya makan anu steaknya, Jangan steak. Malam-malam baliknya. Iya, siapnya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Wah. Iya ini. Gelap banget ini. Kayaknya mau hujan ini. Aduh, gimana sih, Riki udah nyampe belum nih? Bentar ini. Aduh, Oke, ayo. Apa nih? Gimana nih, gelap banget, Ki? Gelap. Iya, lu takut kehujanan ini. Lu takut sama hujan? Dan kalau gue pada kecipruk, kita pada basah udah ganteng-ganteng begini. Kayak kucing kalau sama air lu. Udah nggak apa-apa sih, ya elah. Emang ini ntar tungguin sama sono. Wah, gelap banget, Ki. Oh, nggak ada pawang hujan di sini apa? Pawang hujan? Iya. Biar hujan nggak turun. Iya. Tetangga gua ada. Ada. Lah, kadang suka keluar. Ah. Begitu kan yang suka begitu? Iya, Begini. gitu. Gitu kan? Iya. Ada tetangga gua. Bener lu? Ada Panggil nih. dah, panggil dah, Gimana bener. ya? Nih. No, no, kan? Iya, itu dia suka yang muter-muter itu. Iya. Ayo, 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 ayo. Gua nggak yakin ah. Udah emang begitu. Emang gitu tampilannya? Tiap hari gua liatnya begitu. Kayaknya pawang hujan. Ayo ah. Oh, kan Lu awas tuh kalau salah lu. Ya Ah. udah, ayo. Nah, Ki. Nah, ini Ki. Kayak bener lu. Iya. Eh, ini mah orang bener ah. Orang bener dong, tiap hari dia muter-muter itu. Terus, Pok, terus, Pok. Eh, Terus, Pok. bener gak? Iya, Pok, terus, Pok. Puterin, Pok. Iya. Pada ngapain sih? Nah, itu yang kalau muter-muter pawang hujan ini. Pawang hujan? Lah, tiap hari gue sore muter-muter kalau mendung dia tuh begitu. Orang gua lagi nyuci panci. Sembarangan gua dibilang pawang hujan. Ah, gua nih. Kan gua bilang ya apa? Ini bukan pawang hujan. Bilangin. Gua kira pawang hujan. Ini orang bener.